uno chili pafunso kunena kuti ndizoonadi kuti boma zaziwika kunena kuti mdziko muno shuga wambiri wapitisidwa kunja pa nthawi imene Amalawi amayembekeza kunena kuti ankhala ndi shuga. Chifukwa cha chimenecho ife abungwe la SIDED tabwera pano kusafunsa boma kuzera ku nduna ya zamalonda ndi zamafactory olemekezeka a Vitumbiko Mumba kunena kuti abwere poyera nkuuza mtundu wa Malawi ndipo avomereze kunena kuti mmene amapereka chilolezo ku kampani ziwiri za Irovo komanso Salima Sugar kuti zikagulise shuga kunja sadaganizireko konse za mavuto amene Amalawi akumana nawo kamba kuti mdziko muno mukhala kuti shugayo mulibe. Chomvetsa chisoni chachikulu nchoti chiganizochi chimachitika pamene chinachidziwikire kunena kuti shuga adali osakwanira mdziko muno. Komanso Amalawi enekeni mboni mutha kundivomereza kunena kuti padakali panopa chasanduka chizolowezi kuti chaka chilichonse kuyambira January kumafika May Amalawi akumavutika kumbali ya shuga. Koma ulendo uno zafika posauzana chifukwa nthawi zonse shuga akasowa mu January amapezeka kuti mu April wayamba kupezeka, koma panopa tikupita kumapeto kwa mwezi uno wa May koma shuga sakupezeka. Chinthu china chodandaulitsa nchonena kuti sikuti ndi shuga chabe ayi, koma mshugamu muli michere yofunikira ichothandizira kuti ana azikula bwino ya vitamin A. Komanso nkhani ya shuga si nkhani ya malonda chabe, si nkhani ya ulimi chabe, ndi nkhani imene imakhuza kwambiri ntchito za chuma za dziko lino. Pa Chingereza manena kuti shuga ali ndi multiplier effect. Nchachidziwikire kunena kuti shuga akasowa ntchito zina za malonda zimayima. Padakali panopa kakasi amene akuchitika kuboma akuonekeratu kunena kuti iwowa m'manja mwawo simuli moyera. Akanakhala kuti sadalowerere pa mavuto amene abwera padakali panopa ndikupira kuti bwezi kale atabwera nkuyankhulapo komanso kuonesesa kuti mdziko muno shuga akupezeka. Ndimati ndikumbuseni kunena kuti boma ili la Tonse Alliance limene lili pansi pa Dr. Lazarus Chakwera limakonda kwambiri akachita zinthu zabwino kumanena kuti ndi boma lotumikira anthu, servant leadership. Koma tikuganiza kuti kutumikira anthu umeneku kapena ulamuliro wotumikira anthu ukadaonekera pa nkhani imeneyi ya shuga imene padakali panopa yafika posauzana. Tikuyankhula pano madera ambiri shuga akati watsika mtengo akumakhala 6000 kwacha pa kilogram imodzi. Izitu zili chomwechi kamba kuti anthu ena amalonda apezerapo mwayi kusapezeka kwa shugako. Komabe izi sachilendo nchachidziwikire kuti nchimozimozi mafuta akasowa lita imodzi imatha kufika 10000. Nchachidziwikire kuti pamene katundu wasowa pansika anthu amalimbirana, ndifa chakulimbirana kuja mtengo umakwera. Koma posachedwa apa taona chikalata kuchokera ku imodzi mwa kampani zimene zimapanga shuga mdziko muno ya Irovo fotokozerapo za kusowa kwa shuga. Malinga ndi chikalata chimene chinatulusidwa pa 23 May 2025, Irovo akunena kuti shuga wavuta pa zifukwa ziwiri. 1 akunena kuti shugayi akuzembesedwa kupita ku mayiko akunja. 2 akunena kuti shugayi wasowa kamba kamvula imene yapangisa kuti matrakita ake akanike kunyamula mzimbe kupitisa ku factory. Tinachita chidwi ndi chikalata chimenechi ndipo tapezapo zinthu ziwiri. 1 mukayang'anisisa statement imene inachokera ku Irovo ikubweretsa nkhani ina yofunikira kwambiri, nkhani ya chitetezo cha mdziko muno komanso muzipata mwake. Zikuoneka kuti kukhala ngati dziko sitinayike chidwi kwambiri poteteza zipata zathu. Malinga ndi mmene akunena Irovo kunena kuti shuga amene mati agwire ntchito mdziko muno akumapeza kuti wapita ku mayiko akunja. Ife ngati SIDED tili ndi chikhulupiriro kunena kuti akuluakulu amene amayang'anira za chitetezo cha mzipata zathu mwina nthawi yakwana kunena kuti ayankhulepo pa nkhani imeneyi, chifukwa akasiku oyamba kunena kuti kampani ya Irovo iloze chala mmene mulili muzipata mwathu.
komanso ikumabweretsa funso kuti kodi ngati dziko nthambi zimene zidapasidwa mphamvu ndi malamulo a dziko kuti ziziteteza dziko muzipata akugwira ntchitoyo moona mtima, kuti kodi anthu amenewa alidi ndi ukaswiri pa ntchito yawo. Funso lina kumafunsa kuti kodi ngati tikuuzidwa kunena kuti shuga akusowa mdziko muno chifukwa kuti akuzembesedwa mwapita kunja, ndi chani china chimene chikuzembesedwa kuonjezera pa shugayo? Mafunso amene watu sikuti tungofunsa chabe, ndi mafunso ofunikira kwambiri, ndi mafunso amene ofunika wina wake kubomako atawaganizira ndi kupereka mayankho. Mwina anthu ena kumanena kuti ndizoona ngati dziko basi tonse tikhale kakasi manja kumbuyo nkumayang'anira zinthu zopangidwa mdziko muno ngati shuga zikupitisidwa kuzembesedwa kupita ku mayiko ena. Kodi ngati Amalawi tonse kuphatikizapo adindo talephera kupeza njira yothana ndi vuto ngati limeneli? Chinthu china pa chifukwa chachiwiri chimene apereka Airovo chonena kuti nyengo, tikuziwa kuti mdziko muno tili ndi nthambi za nyengo imene imatipasa kauniuni kapena kuyang'ana ngati mlozo kulosera za nyengo. Koma funso lopita kuboma nzonena kuti anduna azamalonda za mfactory timafuna timve kuti mwayika ndondomeko yanji popeza nyengo sipanganika. Sitinganene kuti mvulayi isiya siku lakuti, singanene kuti m'mindamo muma siku lakuti. Kodi Amalawi basi angokhala manja kumbuyo kakasi azidikira amene nyengo iyendere? Kapena tifunse mwachindunji kuti mwayika ndondomeko yanji ngati boma kunena kuti Amalawi asapitirire kuvutika malinga ndi mavuto amene abwera polingalira nkhani ya nyengo malinga ndi mmene yakunenera Airovo. Chinthu china timafuna anduna azamalondawa olemekezeka Vitumbuko Mumba kunena kuti akatifukusire ku kampani ya Salima Sugar imene idayambisidwa pogwisa ntchito ngongole imene boma la Malawi linatenga ku boma la India pofuna ndi chikhumbokhumbo chonena kuti mwina tikhale ndi kampani ziwiri kuti mwina pakakhala mpikisano mwina Malawi azipindulako. Tonse tikuziwa kuti chigawo chino cha Africa kampani yayikulu yopanga sugar ndi Airovo. Mukapita ku Tanzania mukayipeza, ku Mozambique mukayipeza, ku Zambia mukayipeza, ku Eswatini mukayipeza, komanso ku South Africa. Choncho ndikanena kuti chigawo chino chonse chino amene atizungulira akuluakulu ainaka sugar ndi Airovo. Nde ganizo lobweresa kampani ina idabwera kuti mwina zikawavuta Airovo tizipeza kopimira. Ndiye Amalawi eni yake akupemphani anduna kunena kuti mukayankhule ndi akuluakulu a Salima Sugar chifukwa zikuoneka kuti chimene kumeneko chibwana chinachuluka. Adayambira mu February wauza Amalawi kuti sugar apezeka, zithunzi aziona, koma mpaka na lero Amalawi eni yakewo akapita mu stolo sugar yo sakumpeza. Kukhala ngati kuti kwatuluka chibwana, kwachuluka nthabwala, amangojambulisa zithunzi ndi kumayika m'masamba amchezo. Kuteroko mukapita pa masamba amchezo Salima Sugar ndi ngambwe sakusowa alipo, koma kuti mupite ku stolo simukampeza. Zomvesa chisoni kwambiri zona kuti iyi ndi kampani ya Malawi, kampani imene padakane pano pa ngongole yake inu ndine tonse tikubweza, koma zikuoneka kuti kampani imeneyi ili m'manja mwa anthu amene sakulabadira komanso sakuziwa zimene Malawi akuyembekezera kwa iwowo. Mukachoka pamenepo olemekezeka anduna a Vitumbuko Mumba mupite ku Capitol Hill ku ofesi ya mlangezi wamkulu kuboma pa nkhani ya malamulo olemekezeka Athabu Chaka Kanyerenda. Mukakumbuse kuti mu December 2023 anauza mtundu wa Malawi kuzera pa kanema wa MPC kunena kuti akugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana za boma kunena kuti $50 million ya America imene inasakazidwa ku kampani imene ya Salima Sugar ibwezedwa. Ndanakale kuti olemekezeka Athabu Chaka Kanyerenda anayankhula izi mosakakamizidwa mwakufuna kwawo. Adauza mtundu wa Malawi live pa kanema wa MPC. Adanena kuti tambala iliyonse imene idaonongedwa ku Salima Sugar ibwezedwa. Ndiye mukafuse auze mtundu wa Malawi kunena kuti panopa atolera ndalama zingati. Amalawi azizimuka, Amalawi adabwa, atamva kulira, atamva mfuwu kuchokera ku kampani ya Salima Sugar kuti akufuna ndalama za misonkho yanu inu ndine kuonjezera pa ngongole imene tikupereka ku India ija, atinso tisonkhe ndalama zina tiwapase ku Salima Sugar zokwana 24 billion Malawi kwacha
kuti akonzenso ntchito za kampani. Ndanena kale kuti kusalima shuga kuli phokoso, akunena kuti apanga shuga wambiri, ndiyeno funso kumanena kuti kampani kupanga shuga nkumagulisa shuga tunena panopa kulibe chifukwa kuti anthu angula, ndiyeno nkhani yofunira ndalama zina ikuchokera kuti ndichake takumbukira kuti paja Athabo Chaka Kanyerenda adatilonjeza kuti ndalama zimene zidaonongedwa zija zibwezedwa. Ndiye lero tipafuna timve chifukwa ndalama zambiri pafupifupi 100 billion Malawi kwacha, kusonyeza kuti akanakhala kuti atolera kukota, ndiye kuti bwezi itakwaniratu 25 billion imene akuifuna kusalima shuga. Pomaliza ndimafuna kuti nthawi yakwana kunena kuti anduna azamalonda za mafactory apange zosiyana nako ndi nduna zina zonse, chifukwa iwowa inu ni mboni ya Malawi kuti kagwiridwe kawo ka ntchito ambiri amakuyamikira. Iwo ajanga chinyamata abweresa a new dimension ya kagwiridwe ntchito ka nduna mu boma ila Chakwera. Ndiye tikuwapempha kuti musakhale ngati nduna zonse zolepherazo zimene Malawi akuziziwa. Timafuna kuti mubwere poyera 1 muvomereze kunena kuti boma lidalakwisa kupereka chilolezo ku kampani ya Ilovo ndi Salima Sugar kuti akagulise shuga kunja pamene chikhalirecho amadziwa kunena kuti mziko muno shuga mulibe. 2 anduna avitumbiko mumba muvomereze pano poyera kuti akanakhala kuti chuma cha ziko chikuyenda bwino sibwezi mtakakamira kuti mugulise shuga kunja kuti mupeze ndalama ya kunja. Komanso kanakhala kuti mziko muno zinthu zikuyenda bwino, ntchito za chuma zikuyenda bwino, bwezi anthu amene anapasidwa ma license yache kuti abwerese shuga itanise shuga bwezi ataitanisa. Kutero kupatikane panopa chifukwa cha vuto la kusowa kwa ndalama ya kunja palibe munthu amene angakwanise kupeza forex yona kuti abwerese shuga mziko muno. Chifukwa cha chimenecho popeza Ilovo yayankhula maso a Malawi ali pa inu olemekezeka avitumbiko mumba kuti muwauza chana Malawi, chifukwa inu ndi amene mudavomera mudakalumbira kunena kuti mutumikira mtundu wa Malawi mopanda mantha mosakondera. Muwauza chani mtundu wa Malawi za kuvuta kwa shuga Malawi muno. Ilovo yayankhula mbali yake, koma ife lero tikubwera kuzauza a Malawi mosapindira ndevu mkamwa kunena kuti shuga analipo koma boma limadziwa kuti shuga ayo nthawi yopanga tipepese kuti tili mkatikati mwa zokambiranamo kapena amene timayankhula mmene mapita kumapeto kuombera mkota pa chikalata chimene timawerenga magesi anatithimira. Kuteroko kupatula pa nkhani ya shuga, kuonjezera pa nkhani ya kusowa kwa shuga, tili ndi vuto lina chikhalire mziko muno la kuthima kwa magesi. Chomvesa chisoni manyazi njonena kuti palibenso wina kulabalirako kumayankhula za vuto limeneli. Ndimaomba mkota kumalizisa kunena kuti ndimapempha anduna azamalonda za mafactory olemekezeka avitumbiko mumba kunena kuti iwowa kagwiridwe kawo ka ntchito nkosiyana kwambiri ndi imene akugwirira ntchito nduna zina za muboma limeneli la Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa cha chimenecho abwere poyera ayankhule ku mtundu wa Malawi. Nkhani ya shuga njofunikira kwambiri, koma poyankhulapo popeza kuti iwowa kachidwe kawo ka ndale nkosiyana ndi andale enawa avomere kunena kuti boma lawo linapanga lidalakwisa kupereka chilolezo ku kampani za Ilovo komanso Salima Sugar kuti apitise shuga kunja pamene akudziwa kuti mziko muno shugayo adali osakwanira. Avomerenso kunena kuti ngakhale unduna unapereka ma license kwa anthu amalonda mziko muno kuti abwerese shuga, izi sizingatheke popeza padakali panopa ngati ziko tikusokeranso ndalama ya kunja. Umboni ulipo kuti mukamaona makiyo amafutawo ndi vuto lina kuti mziko munonso forex mulibe. Mavuto onsewa iwo amumba avomere kuti abwera pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa akulephera kuyika mfundo zokhazikika zoyendesera chuma cha ziko lino. Ndisindike kunena kuti akanakhala kuti forex ilimo bwezi vuto la shugali lisinafike pamene zafika apa, bwezi amalonda ena atapezerapo mwayi atabweresa shuga kuchokera kunja. Koma vuto lalikulu ndionena kuti boma lidavomereza kugulisa shuga kunja pamene chikhalirecho akudziwa kuti mziko muno shuga mulibe. Zikomo kwambiri. Senderi ndekha monga mene anenera poyambirira paja. Ndimafuna ndipereke 30 seconds kwa amene ndinawo kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula. Omega 30 seconds. Zikomo kwambiri. Shuga ndi chinthu chofunikira kwambiri m'Malawi mwathu muno.
ndiye tikufuna anduna afitumbiko mumba wafotokozere amalawi kuti shuga kusowa chifukwa chani. Chifukwa pali mabizinesi ambiri amene amafunika shuga, monga ngati amene amaphika thobwa, kachaso, mandasi, makeke komanso bread. Ndiye anaso sangapite ku sukulu atangodya phala la mchere ayi, mafunika ndithu kuthira ka shuga. Ndiye chonde shuga akusowa chifukwa chani, tikufuna afotokozere mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri pamene kuyankhula kwa Omega tsiku kuyimirira achinyamata fa Omega ingwa chinyamata. Ndiyeno pano ndili ndi Abiti Sidedi nawonso mwina ayankhule kuyimirira amayi. Zikomo kwambiri 30 seconds Abiti. Zikomo kwambiri nizomvetsa chisoni nizoseketsa zimene zikuchitika m'dziko mwathu muno. Nkumati shuga adazembetsedwa, shuga azembetsedwa bwanji kuli anthu amene amanyamula shuga ndani. Tinene kuti shugayo adaberedwa, ndipo ngati adaberedwa bwanji osapita ku polisi kuti shuga waberedwa. Tili ndi mafunso ambiri amalawi pa nkhani ya shuga. Dziko lathu lomwe tikufinyika kwambiri. Taona ni mmene zinthu zikuyendera, shuga mpaka paketi 65 7000 tili pa mavuto kwambiri. Mukuthandiza anthu amene ali ndalama kale pamene ife tikuvutika. Ndiye mukusokoneza dziko lanu mokoza dziko lanu mukakoza maiko anthu ena. Kumati vula imagwa kodi kulibe godamo yosungira shuga. Kuti shuga akasowa muzilengako malo amene aja nkupititsa mbali ina kuti anthu amalawi azikhala usangalala. Kumapezeka kuti kugoda muko kulibe ngakhale shuga lopaketi imodzi, koma kumati shuga watulutsidwa. Atulutsidwa bwanji shuga? Mesa shuga mmapakira ndinu magali murakunja. Mukudziwa chimene chikuchitika. Tikufuna avitumbiko mumba atiuze mene zikuyendera za shuga. Avitumbiko mumba atu anthu amakuyamikirani kwambiri, koma pa nkhani ya shuga mwakhala chete kwambiri. Tili tcheru dikira inuyo muze mtundu wa Malawi zimene zikuchitika ku shuga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Akamayankhula Abiti ndi makhala chithunzithunzi kuti akuyankhulira Malawi kumakamaka azimayi. Nkhani ya shugayi imafananirako ndi nkhani ya mafuta a galimoto. Chifukwa chakuti pali zinthu zambiri, ntchito zambiri zimene zimadalira shuga. Kuteroko shuga akasowa kuli malo ena ona kuti panopa ndithu 3 weeks anthu sakugwira ntchito. Ndifunso mwanena kuti kodi anthu amenewa alipiridwa ndalama zikachokera kuti. Kodi business imene ipitirira, ngati business imene sipitirira anthu amene amagwira ntchito kumeneko atani, koma nanga bungwe lotola misonkho litani. Ndiyeno boma limanika kuti nkhani ngati za mafuta, nkhani ngati za shuga zikhala nazo chidwi kwambiri. Fa anena kale kuti sikuti tikungonena shuga kuti timwere tea ayi, koma tikunena shuga ngati raw material. Tikunena shuga ngati chipangizo chofunikira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Si tinabwere kuti tiyankhule kwambiri chifukwa msonkhano ndi wanu, ndimaganiza kuti mundilole ndisegule bwaloli kunena kuti ngati pali mafunso mutifunse, tipanga momwe chimene tichitira, mukweza mkono, mutchula dzina lanu ndi nyumba ya ufalisa kapena kusindikiza nkhani imene mukuyimira, kenaka mutifunsafunso. Mukaonanso kunena kuti sinayankhe bwino funsolo, musachite mantha kapena manyazi ayi, osaopa, osatopa, osafoka, mufunsenso funso lina. Zikomo kwambiri. Pankhani imeneyi yokhudzana ndi kuonjezera maphunziro, imeneyi si nkhani yokuti imafunika ipangidwe hando mwina ku ofesi kwawo komweko, kutengera ponena kuti aliyense ogwira ntchito amakhala akudziwa kunena kuti kukachitika ishi mwina ndikufunika kupita ku human resource kapena ndikufuna kupita ofesi iti. Ndicho linga chokuti mwina zinthu zozithe kupangidwa hando. Anthu mwina akhozaso kudabwa pamenepo. Sindikudziwa zoti kumbali yanu mwina nkhani imeneyi mwina mukuyionapo bwanji. Mwina funso linanso nkukhala kumbali yokhudzana pano nkhani ya tsiku lalero monga mmene mwafotokozera kumbali yokhudzana ndi shuga. Nkona kwanga ndi mmene mwafotokozera nkhani imeneyi
ndikungoganizira kunena kuti ngati sidedi sinde kuti mwina mukudziwapo kanthu chabe kuti simukufuna kunena kuti mwapeza zotani pa nkhani yokuti sugar imwina akusowa chifukwa chani, chifukwa ndi mmene mwafotokozereni ndikuona ngati kuti mwina muli nawo kale mayankho. Sugar inuyo nkupeza kwanu mwapeza kuti sugar akusowa mwina chifukwa chani? Mwafusa mafunso abwino kwambiri, mafunso amphamvu. Ndinanena kuti nkhani ya ku polisi tabwera nayo pano chifukwa chonena kuti apolisi, asilikali ame, asilikali andende ku prison ndi ku immigration malinga ndi ntchito yawo amaphunzitsidwa mwambo kuti sakuyeneka kuyankhula, sakuyeneka kupanga kunyanyala ntchito. Chifukwa cha chimenecho anthu aja amavutika. Ndibwereze pamenepo. Chifukwa cha nature ya ntchito yawo anthu aja amavutika. Nde ife aside timanena kuti timayimirira Malawi. Nde aliyense amene akugwira ntchito ku Malawi amene akugwira ntchito ku immigration, akugwira ntchito ku prison, akugwira ntchito ku police amene ndi Malawi, amene tiwena kuti tayankhulire. Ndiyeno mwanena kuti nkhani yongofunika kupita ku human resource. Ikanakhala inali nkhani yofunika ku human resource ife sitikadaiziwa. Unyumba mukazaona wa akazi ndi amuna akutulutsana banja nkumamenyana, muziwe kuti nkhani yosina yambe siku lomwelo. Nkhani makaya yamba patali. Kubwera pano patifuna kuti dziko lidziwe kupempha mogwada kwa Madam Melini Yoram kuti tamvani kulira kwa ana anuwo fakonzo magwira ntchito koma maganizo ena ali kwina. Motivation imafunika komanso talimbikisa anthu. Munthu amene wazilimbikisa, munthu amene anadziwa kunena kuti maphunziro anga akuperewera ndipite ndikasake maphunziro ndi anthu ochepa. Anthu ambiri akapeza mwayi wa ntchito safunanso kaonjezera maphunziro. Ndiyeno anthu amene achita chinthu chabwino tisamawalipire chinthu chowawa, tiziwapasa chinondo kuti ena atengerepo chitsanzo chabwino. Amanena kuti it is not wrong to copy a genius, but it's a mistake to copy from a fool. So munthu amene waona kunena kuti maphunziro anga ine akuperewera ndipite ndikazikokere nkupita kusukulu ya ukachenjede kupeza njira zake kupezera ndalama, munthu ameneyo timayeneka kuti muombere manja, timayeneka kuti tizilimbikisa anthu oterewo. Fapa kuthapa zonse zikhala zokhweka kwambiri kumaka alimbikisa ana athu azikalimbikira sukulu. Ndiye munthu amaona bambo ake amapita osagona, amapita kumapita kumina ku Zuzu University, kumapita ku Chancellor College, kupita ku Polytechnic mubasi. Ndiye lero abambo ake azidandaulanso mwana ameneyo tizamuuza chani za ubwino wa maphunziro. Ndiye ikanakhala kuti nkhani ndiya in-house, ikanakhala human resource sikanafika kuno kusidede. Fa anthu amene atumizawo ndi anthu osunga mwambo akuziwa za ntchito zawo koma zafika posauzana. Ifaka kupempha kuti ayi tisamalirire mumtima anamiwa tiyankhulireni. Ndiye pano ndabwera kuzangopereka uthengawo. Za administrative izo za human resources izo zikusezo za anthu apanga zakanika. Koma tinene pano kuti zikhala zodabwisa kunena kuti munthu amene wachita chinthu chabwino mukampase chilango. You don't punish anthu amene achita ntchito yabwino. Ndikupera kuti ndakuyankhani. Tikuwayankhulira anthuwa chifukwa sapeza mwayi. Akanakhala kuti anali ku company ina kapena nthambi ina mukanamva kuti anthu amene aonjezera maphunziro ku polisi ali pa strike. Koma apolisi, asilikali ankhondo, andende, immigration saloledwa kupanga chani? Kupanga zionesero, saloledwa kunyanyala ntchito. Ndiye ameneka kuti apezeke anthu ena kuti aziwayankhulira. Fa anthu achi amangovutika nthawi zina pa zinthu za straightforward ngati izi. Ndikupera kuti nkhani imene ndayipanga address. Nkhani yachiwiri mukuti mmene mukumveserera zikuona ngati kuti asidedi tikuziwapo kanthu. Tivomere tikuziwapo kanthu. Statement iyi mukayangana paragraph yoyambirira tikunena kuti mavuto a sugar Malawi muno sanangobwera. Abwera chifukwa chokuti boma linapanga chiganizo chozikonda ati amafuna forex ndi anapereka chilolezo. Ndinene kuti sugar is a restricted commodity. Kulira muno timati Control of Goods Act imene manena kuti simungangotenga ndalama zanu kuti mukagule sugar mbwerese Malawi muno sizingatheke. Simungangonyamulanso sugar nkuti mugulise kunja mpitise kunja sizingatheke akugwirani. Control of Goods Act imanena kuti ngati mufuna kubweretsa sugar Malawi muno mupite ku nduna wa zamalonda za mafactory mukagwade mukauze kuti zikuoneka kuti nzuko muno sugar mulibe. Ndiye popeza sugar mulibe timafuna ife titense sugar kuchokera ku Brazil. Ndiye kumene chako akupasani chitupa choonesa matani amene mukufuna. Ndiye mupeze ndalama yakunja sugar abwere kuchokera ku Brazil abwere Malawi muno. Komanso asana kupaseni
chitupacho malamulo amanena kuti akwene kuti aitane airovo aitane asalima sugar afunse kuti awa awini afuna aitanise sugar kuchokera ku Brazil. Ndizoona ni airovo sugar mulibe. Airovo akati aya awakunama sugar tinayi ndi kuti chilolezo sakupasani. So zonsezi zinabwera because sugar is a strategic commodity. Ndifanira kuti sugar amabwera pachiwiri kupatula mafuta agalimoto. Ndiyeno chimene tikuchiziwa nchonena kuti boma linapanga mistake. Boma linalakwisa nthawi imene sugar akusowa anapereka chilolezo ku makampani awiri amene wakuti gulisani sugar kunja. Nchimozimozi mayi amene ali ndi ana awiri mapasa ang'ono afunika kujesedwa phala ndiye kuziko kugwagwa njala ndiye wina waka akubwera kumpasa ufa ndiye wina akubwera ochuluka nzeru kumuza kuti mayi ndili ndi kachaso uyu. Mayi uja atenge ufa onse kupasa wakachaso kusinthasana ndi ufa ana afa ndi njala. Ndiye zimene zachitika apa kunena kuti boma limadziwa mchaka timakhala ndi vuto la sugar. Anafunsa abitisidedi kuti kodi muti sugar waenda bwanje fa akanakhala kuti sugar ali Malawi muno sibweza tafika 6500 sibweza tafika 7000. Kodi sugar airovo anakuberani? Airovo ayankhula sanabise mawu akunena sugar sanatibere koma anthu akumatani akumazembesa komanso nyengo sili bwino. Ndiye nofunso mwanena kuti kodi where is government know this? Malawi is not a banana republic. We have got policies, we have got laws and regulations. Adindo alikuti pankani ya sugar fa in an ideal situation mene irovo ina ngoyankhula mucha mene ngochona chikalata chicha nthawi yomwe bweza takuita nani bwezi kuli press briefing nawonso anduna ayankhulepo pa zimene yatani yayankhula irovo. Chifukwa chani sugar ntchinthu chofunikira kwambiri choncho kuyankha mwachindunji tikuziwapo kanthu nkhani yake siyobisa boma linapanga chibwana chopereka license akuza kuti sugar muziko muno mulibe. Ndiye lero afuna zina mizira anthu ena mmutango bwera poera avomere fazikalatazo sikuti sugar anangopita opanda chilolezo anapita opanda akanakhala kuti amapitisa kunja opanda chilolezo bwizata amanga. Ndikubera onda kuyankhani ndinaona zanja chapena apo tipereke mpata. gawo lina la funso limene nali nalo mwaliyankha komano ndimafuna ndifunse kuti ndi open ended kapena mukupereka nthawi imene vuto limene lilikonzedwe. Chachiwiri amalawiso akufunsa kuti panopo tsopano 2 weeks yatha imene munawalonjeza kuti mubweretsa nduna zina zidzafotokozere za chuma chawo nkhani imene ija ili pati ziko. Ndikukhulupirira kuti nkhani ya sugar ndinangale kuti nkhani yofunikira kwambiri chifukwa cha multiplier effect. Komanso amalawi akuziwa chidwi ndi machawi amene ali ndi Vitumiko Mumba. Ndeno sitapasa deadline. Koma ntchito yawo ndi imene. Ntchito ndi imene amumba kumene muliko. Sitakupaseni nthawi chifukwa you are one of the kapena if you are the only progressive minister in this cabinet. I'm not trying to flatter him koma atingoyankhula zimene amalawi ambiri maziona. Ndi nduna imene mapanga zinthu zake musiyana kwambiri aliyese ni mboni kuti tembenuke pamene kuti kansi tikunena boza. Chifukwa chimenecho ife tili ndi chikhulupiriro kunena kuti mmene tapanga press briefing iyi mwina mazulo kapena mawa nawonso ayankhula ku mtundu wa Malawi. Ifa takumbuse kunena kuti ntchito imene muliyo mbendera ya imene mukulusayo galimoto mukuyenderayo aina yake ndi Malawi. You are supposed to be accountable to Malawians. Ndele Malawians, they are calling you to duty. You should act. Nifaki sinapereke deadline. Fati kampopereka deadline tikangoyamba kunzenezo ndi kuti aziwe anduna ukuthi he has lost the trust of the people. Tikangoyamba kwa pasama deadline ndiye kuti asandukanso he has joined the bandwagon of ordinary ministers. We have got ordinary ministers mukwaziwa zochitika zawo very predictable. So it's up to Honorable Mumba to maintain the status quo, or he should slide back and join the bandwagon of ordinary ministers. We all know them. Sinkhani sofuna kuti tizichita kuchula maina. Ndezili ndinu amumba kumene muliko kaya mukutimvera kaya nyamadana wakumva sina kupasa deadline because we believe you are a progressive minister
mmene magwirira ntchito yanu ndeziti ndinu pano kunena kuti Amalawi apereke chigamulo china. Nkhani ya the People Power Forum imene tinanena kuti we want to make all public civil servants uncomfortable to indulge in corruption sitingaisiye. In fact ngati ziko tikuyeneka tizidandaula kunena kuti timakhala ndi mphamvu siku limodzi limene timavota, tikangovota anthu aja timasiya. And I need to put it categorically here that 5 years is such a long period of time to keep a corrupt public officer in office. This is why today mukapita muzipatalamu, mupite ku group, mupite ku Central, mupite ku Mzuzu, mupite chipata chilichonse mukapeza kuti mankhwala kulibe, koma anthu mwezi ukatha akulandira salary ati ngati minister. Ukulandira salary ya unduna wa zaumoyo, koma muzipatala anthu angozifera. It's high time now we should begin speaking to our conscience. Ndifake ku Blantyre kuja kusonkhana pake ndinafunsa kuti do Malawians really deserve better? We that are occupying public offices, do we think Malawians deserve any better? Chimene chakula mziko muno nkuzikonda kwambiri ndijera. Inu zanu zikayenda simulabadilako za anthu ena. Nthawi yakwana yona kuti tiziyang'ana, tizipanga reflect kuti zimene ndikupangazi ndikuthandizira bwanji to make Malawi a better place for everyone to live in. In fact, as I'm talking to you now, we are living in a borrowed time. We have borrowed this country from our children and their children. Kuti tizasira Malawi otani tikapanda kupanga ziganizo zogwirika lero. Choncho nkhani imene ija musadandaule ilipo. Chimene chavuta ndichonena kuti tidali ndi press briefing ndimukumbukira Monday kenanga tinapita ku Blantyre. So it's like Sabata yonse ya Ntunthu inatha kukagwira ntchito ina, which I believe it was equally important. Koma nkhani imene ija trust me zimene jatipanga ndipo sitikusuntha. And ndipezerepo mwainda akumbusa Malawi kuti tidayitana nduna ziwiri, nduna ya zachuma olemekezeka a Simplice Chichola Banda, komanso nduna ya za maboma ang'ono ndi mgwirizano wa mziko, komanso mlembi wankulu wa chipani cha Malawi Congress olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Ife chikupiro nacho kuti nduna ziwiri zimenezi zichachiona chamwa ifa mbiri zalembedwa kunena kuti zizakhala nduna zoyamba kuzipanga avail for a voluntary public lifestyle audit. Kumayiko kwina anachita kuchikhazikisa kuti aliyense amene amagwira ntchito kumalandira ndalama kuchokera kuboma imabwera nthawi amawaitana kuti akafotokoze moyo wawo umene akukhalira ndi ndalama zimene akulandira. Ndi tsiku lathu lokha lino limene anthu ambiri timaona anthu akamangoyendera galimoto kumangowaombera m'manja osakhala ndi chidwi kufufuza kuti kodi zimene zachoka kuti. Chifukwa chake muziyang'anisisa chipani chikakhala kuti chili kunja kwa boma chimapezeka sikuoneka kuti kulakatako ya business. Koma chipani chikangolowa mboma musapeze kuti aliyense all of a sudden is a billionaire, aliyense is talking business. Koma daba kuti umakulu awa timayenda limodzi pa njinga zana, lero akuli ma TX kumpanda kwawo 6. Okay, chabwino. Now nthawi yakwana malamoti tizombera m'manja tiziwafusa mafuso. Osati chitonzo, osati kapena kuyankhula zinthu zopanda umboni ayi. Ifatena kuti anthu amene afata ayitane. Ngati tikuwayitana sitikunenanso kuti asokoneza chuma ayi, sikunena kuti swapanga katangale ayi, koma mu boma la democracy aliyense amene akugwira ntchito mu public office is supposed to be accountable to the people. Ngati munthu kupanga zinthu popanda chobisa umayeneka ubwere kunena kuti ine ndimapanga business, ndikapanga business zimalipira msonkho ku MRA malisiti anga nawa. Tikatere taombera m'manja, tikatere tizaitana gulu lina. Ntchito imene ya seeded, ntchito imene ya seeded ndi Amalawi tikupita kuti ndipo tikupitize kupempha kuti amene ali ukadaulo wabwino mabungwe osiyanasiyana tigwirane manja. Pokhapokha tikazapanga kuti katangale azioneka kuti deficient ndiye kuti tizayamba kukamba za meaningful development. Ndikondwere there is a narrative now ya section 30 imene panga timindi tinayipanga overlook ngati dziko kwa nthawi yathu kuti every Malawian has got a right to development. Ndiye Malawi akhala ndi right to development motani pamene anthu ochepa okha akukhala ndi ndalama zankhaningani. Amalawi kapita chipata sakupeza mankhwala koma anthu ochepa mu zaka 5 apezeka mabilionea.
ndiye lero zibwere pano zonena kuti aliyense panopa chimene akhali nacho azikanena kunena kuti chinachipeza mwa njira yotere ndachipeza mwa njira yotere. Amalawi eni ake azikhala mboni. Zikomo kwambiri. Choncho kuyankha mwa chindunji tipepese 2 weeks yapita koma sikuti nkhani yatayitaya sitikuyiyezeka nkhani imene idakalipo ndipo tipitiriza. Winnie Luwembe Zodiac na munakambapo sonkhani yokhudzana ndi chikumbutso cha tsiku limene wachiwiri kwa president wa dziko lino Saulos Chilima anamwalira makamaka pa ngozi ya ndege. Tonse Amalawi tikudziwa kuti ndi pa 10 June. Nde sindikudziwa zoti mwina pamene pa funso lanu likubwerapo bwanji anamiwa pa nkhani yokhudzana ndi kuti a president mtsogoleri wa dziko lino akupita pamalo pamene panachitika ngozi imeneja tsiku lomwelo limene ngoziyo mwina inachitika. Mwina Amalawi kuona kwawo akhoza kuona kuti mesa ndi tsiku limene ngozi imene inachitika ndi kupita pamalo ngati pamene popo ndi ngati mwina gawo limodzi lochita chikumbutso. Mwina pamene pa kwambiri nkhawa kapena funso lanu mwina likubwerapo bwanji, mwina kungofuna kumva kuti kufotokozera kwanu kungakhale kotani. Akanakhala kuti unali msonkhano wa ndale Winnie Luwembe ndikanakulozani chala kunena kuti mufuna mundiyike mawu mkamwa. Fa ndinanena koyambirira kuja kuti mauthenga amenewa atipasa ndi Amalawi amabwera ma text nthawi yake nzakubwereke ni phone yanga yamzankhani usiku limodzi muzaone zimene zimachitika. Koma popeza kuti ife asidedi sitemazemba funso mwandifunsa funso ndanenga ndikuyankheni. Funso lija limapita kwa Moses Kunkuyu Amalawi atamva kunena kuti zasimikizika kuti Dr. Chakwera ndi boma lawo akupita kumalo kuja. Funso limene likubwera wani chifukwa Amalawi adauzidwa ndi mkulu wa nkhondo wa dziko lino Paul Valentino Philu kuti ndege ija inagwera kokhwitima kwambiri pa Chingereza ndi kuti thick forest. Ndipo fantiziwe kuti kudalambulako. Funso limene likubwera kwa chiwiri chifukwa chonena kuti mmene machitika ngozi ija pafupifupi theka la nduna za Chakwera zinali ku Nkhata Bay kumaliro amalemu Rafu Kasambala. Koma kuchokera nthawi imeneja anthu amakasecha kumene kuja anthu apitako palibe ndi nduna imodzi yomwe idaka joina kakapena kukakhala nawo anthu amene amasaka mukhalango ichi. Pamene chikhalecho umboni ulipo, it is on record, anali ku Nkhata Bay kumene kuchasanafikeko. Achakwera anabwera mpakana ku nkhalango imweja nkukayijambulisa chithunzi pa mtengo umene anadzala akuti kamuzu. Koma kuti ayende kuti akafike kuti paja pamene panathera mphanga uja kapena ng'ono wanga uja ndi apa. Mawu amene Achakwera amayankhula okha ankanena kuti Achilima anali ngati mng'ono wawo, ankanena kuti amankonda. Ndiye ife tikuganiza kuti mwina kusapita kunthungwa kuja amaopa zijana nena apo Valentino Philu kuti kunali kowirira kwambiri. Ndiye fati ziwe Moses Kunkuyu atuuze kuti nkhalango ija ayilambula liti ndikungoganiza chonje fa funso lachita kubwera. Koma popeza ndaona kuti nkhani ndi chidwi tichita kupanga msonkhano wina wapadera dera chifukwa ndakumbukirano kuti adatiuza kunena kuti atabwera aja akujeremani ofufuza aja report anatipasa linali lakalawe preliminary. Ndiye Moses Kunkuyu anauza Amalawi kuti within 9 months akhala atatipasa chani full report. Ndikupita kuti mwina aswatu wankhani ndakukumbusani ngati mwayiwerenga you must be there like ngati mwali